Des Menschenleben is wie a Johr. Jänner. Der Geborgenheit im Mutterleib entrissen, muss des kleine Kind die Wärme schon vermissen. Frostig und kalt ist der Eintritt ins Leben, wie der Jänner, so eisig und unbequem. Februar. Nei und jung is no des Johr, kennt koi Angst und aa koi Gfahr. Umsorgt, beschützt is no des kleine Kind, merkt nix vom kalten, rauchen Wind. März. Die Natur fangt jetzt zum Austreiben an. Aa s Kindl muss fest wachsen no, braucht viel Wärme und Geborgenheit, dass bestehen kann und aa gut gedeiht. April. Im April, da dreht sich's wieder gschwind, es kommt die Pubertät mit Sturm und Wind. So wie der launische April weiß aa der Mensch net, was er will. Mai. Der Mai im Leben is s Scheenste wohl. Er is vor Glick und Lieb randvoll. Wie a Schmetterling, so leicht und frei, fliegt die unbeschwerte Jugendzeit vorbei. Juni. So angenehm kann's halt net allweil bleiben. S tut sogar no manchmal acherschneiben. S werscht aa in dem jungen Leben manchmal a Enttäuschung geben. Juli. Wenn's Johr an Höhepunkt zugeht, der Mensch in seiner Lebensmitten steht. Wie in der ärgsten Summerhitz gibt's aa im Leben oft Dunner und Blitz. August. Die Halbzeit is jetzt überschritten schon. Man zieht Bilanz und rechnet an. S hat schlechte und viel gute Stunden geben. Im Johr wie aa im Leben. September. Der September is oft warm und fein, so kann aa s Leben recht unbeschwerlich sein. Aber die Tag werden kürzer schon, die Kraft und Energie nimmt an. Oktober. Herbst in der Natur und Herbst im Leben kann schöne, reiche Früchte geben. Die Sunn leicht jetzt wie Gold, nur die Nacht is schon recht kalt. November. Newel kimmt schon übers Tal, düster, grau und trieb is überall. Die Blatteln fallen vom Baum und s Jungsei is a Traum. Dezember. Eisblumen an die Fensterscheiben, bald tut's sturmen, bald tut's schneien. An Baum verlosst der Saft, der Mensch verliert die Lebenskraft.